Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmain. El ebbu vel ibnu vel zevcu la yahcubuhum ahadun. Em gahayim behsa hecbê em wî dewa heştê tejî dikin. Gelek seydayên bi rûmet hecb mana perdekirin e, mana engelkirin e. Nahêle behr jê bibû biçe yekî dî navê wê hecb e. Heçîke kur e, heçîke bav e, heçîke zewc e. La yahcubuhum ehedun. Kes nikava hecb bike. Tu cara bêbehr nabin. Ve ibnul ibni la yahcubuhu illel ibnu. Kurê kur ancak kur dikare wî hecb bike. Ew ibnu ibnin eqrebu minhu ana kurê kur kurê kurê kur. Yê nêzîk yê dûr hecb dike. Nahêle behr jê re bimîne. Vê de de misalek me daye me gotiye ev e zewc rubu jê re heye lewra zarokê meyîtînî hene. Bav me gotiye sudus jê re heye lewra fer'ê meyîtî hene. Kur esebe ye kurê kur kurê kurê kur. Ev mesele hem ev ê hel hevdu derb dane nîvê we biye 12 sê me da zewcê di du me da bavê pênc maş kur e. Pekî kurê kur hecb biye. Pêkî pê kur. Eger kur nebiya kurê kur hebiya kurê kurê kur hebiya dîsa ev ê heye hecb biya pêkî pêviye hene. Hingî yek here xwar yê dîtir hecb dike. والجدة لا يحجبه إلا متوسط بينه وبين الميت. والجد باپیر لا يحجبه إلا متوسط بينه وبين الميت. Ancak yek به توسط بکه که بینه میتی ده یعنی چوا میت هیا باب هیا و باپیر هیا وقتا باپیر کد بین میت و باپیر ده باپیر حجب ببین. ام درین و مثاله اوه باو اوه باپیر اوه دایک. دایک سدوسا خواستاندیه سلوسا خواستاندیه مثلا یا وی ام دانیم وده سلوسا و یک مدای ما دو او دو مدانه باوه باپیر باپیر پی باوه ساقط بیه. ولا خلی ابوینی هرچی که برایش دیو یعنی یه شقیق یحجبه الاب. باب کاری حجب بکه. والابن کر و ابن الابن کر کر. ولی ابن برایش بابه بجا یحجبه هؤلاء اب مگوتی و حجب دکن و اخو لابوینی برایش دیو باب جی حجب دکه. یعنی برایش دیو باب برایش بابه حجب دکه بهره ناهله جره. ولی امن برایش ده براماک یحجبه ابون. باب حجب دکه و جدون باپیر حجب دکه و ولدون ولد میتی چکر چه کش و حجب دکه و ولد ابنن زاروک کر میتی جی براماک وی حجب دکه. و ابن اخ لابوینی برازی یعنی کره برایش دیوباب یحجبه ستتون شش کس دکارن وی حجب بکن. ابون باف جدون باپیر و ابن کر و ابنه کره کر و اخو لابوین باب برایش دیوباب شقیق ولی ابن برایش شقیق یه برایش بابجی. ولی ابن کره برایش باوه یحجبه هؤلاء ابن مگوتی و حجب دکن و ابن الاخ لابوین برازیش دیو باب یعنی کره برایش دیو باب شقیق جی و حجب دکن. والعم حجك ماما لأبوين يدي باب يحجبه هؤلاء في حجب دكن وابن اخ لابن كره برای بابشی و حجب دکت. ولی ابن یه بابه و یحجبه هؤلاء ابن هنوی حجب دکن و عم لأبوینی مامه جدي بابجي وحجب دكن. وابن عم لأبوين. Kurê momê ji dê û bav yehcibu haulai evên henê wî hecib dikin we emun li ebin mamê ji bavê jî wî hecib dikin. We li ebin yê ji bavê ve yehcibu haulai evê henê wî hecib dikin we ibnu emin li ebeweyn kurê mamê ji dê û bav wî hecib dikin. Wel mu'tiqu heçîke mu'tiqe yehcibuhu asabetun nesebî asabeyên nesebê yê mirî hebin wî hecib dikin nahêlin bê bebin. Piçkê tevlî hev bî bes bi tabloa înşallah pêşiya me de em ê îzah bikîn. Wel bintu wel ummu wel zewcetu heçike keç e, heçike dayik e û heçike pîrek e. La yuhcebne nayên hecib kirin. Yanî evên henê mutleqa xwedî ber in, tu cara bêber nabin. Ve bintul îbnî keça kur yehcubuha îbnun kur wê hecib dike. Ew bîntanî a nexwe du keç wê hecib dike. Çawa du keç wê hecib dike? Wextê du keç hebin û zêdetir bin sulusanê distînin. Wextê sulusan standin Behra bintiyetê xilas dibe hêdî naçe ji keça kur re. Îza lem yekun me'aha men yu'assibuha Eger ku di gel wê kesik welê birakek an jê xortir birazîkek wê ji xwe re wê jî di gel xwe bigerîne esebe tune bi. Wextê wê di gel xwe bigerîne esebe wê çaxê ew xwişkên cûrî silûsan biribin jî tişta mayî xwar de Îkîlî bîrlî li zekerî misl hazil unseyeynî wil xwel êk du vekin. Em fetkirê tabloa henê zewcet heye heştyek standiye lewra zarok hene. Dayik heye şeşyek standiye lewra zarok hene. Du keç hene eve sulusan standiye behra bintiyetê standiye. Keça kur û kurê kur wek vê mesele niha me got. Mayîne. Ev mesele me ji 24 a dest pê kir. Heştyeka wê sisê me da zewcetê. Dayîk şeşyek çare me dayê. Ê ma silusana 24 a 16 ye. Me da du keç. Ev e keça kur mehrûm maye. Lê me got în lem yekun me'aha men yu'assibuha. Ev e me'aha men yu'assibuha ev kurê kur hat ev keça henê kir şirîkê xwe bi hev re bûn asebe ev behra mayî ji xwe re birin. Ê behra mayî yek e ew bi xwe ededê serê wa sisê ye. Em ê vê çawa çêkin? Em ê ededê ruûsê wal eslê meselê din ku 24 e. Sê cara 24 bû 72. Em ê berê we dîsa kaşkin bi binê 72 wê sê cara sisê bû neh, sê cara çar bû 12, sê cara 16 bû 48, sê cara yek jî sisê di ji kur re û yek jî ji keçê re ev meseleha bi vî şeklî çareser bûye û hel bûye. Bale. والجدة للأم لا يحجبها إلا الأم. Pîrka ji terefê dê ve dê dikarî wê hece biket. وللأب ya ji teref bavê ve يحجبها أب أو الأم. Bav û yan dê dikarî wê hece bikin. والقربى من كل جهة تحجب البعد من بعد منها yê qurba ji kî cihetê be ya dê hecib dikir. والقربى من جهة الأم كأم أم تحجب البعد من جهة الأب يا بابي بابي حجب دكت كأم أب. والقربى من جهة الأب لا تحجب البعد من جهة الأم في الأظهر سر قول أظهر يا قربى جهة بابي نكاية بعداي جهة ديفا حجب بكر. Vê de devê rêzka hemû fetkê dayika dayika dayikê dayika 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 bavê. Ev vê hecib dike çimkî dereca vê nêzîktirê meyyîtiye. والأخت من الجهات أما إن شاء الله اللي بس حتى وإذا أكيد هم بجين هبدو بمن بخير وخشية إن.